La culpa es la conciencia que tenemos del mal obrar. El que de su culpa se arrepiente, le sigue otra que no enmienda. La culpa no está en el sentir, sino en el consentir. La peor culpa es la culpa de no haber hecho. La culpa es un lujo que no puedo permitirme. La culpa es del hombre, no de los tiempos. La culpa es siempre del otro, del que se va y del que se queda. Si la culpa es del viento, no hay árbol sin culpa. Cada uno es culpable de todo el bien que no hizo. La culpa, como la desgracia, busca su causa en otro. El primer paso para liberarse de la culpa es admitirla. La culpa es la única corona que merecemos llevar en nuestra cabeza. La única culpa es no saber aprovechar las culpas. La culpa no es del amor, sino del amante. No hay culpa más difícil de olvidar que aquella de la que uno se siente inocente. La culpa es la música del amor. Nada es más fácil que culpar a otros por nuestros propios errores. Nada es más difícil que reconocerlos. La culpa no es del lobo, sino del que le da de comer. La culpa no está en el hombre, sino en la sociedad que le rodea. La culpa no siempre está en el que pega, sino en el que consiente. Cada uno es responsable de su propia culpa. El amor y la culpa son hermanos gemelos. La culpa no tiene pasado, ni la envidia tiene futuro. La culpa es la sal de la conciencia. La culpa nace del miedo a enfrentar las consecuencias de nuestros actos. La culpa es la otra cara del orgullo. La culpa no es el mayor defecto, sino el mayor vicio. La culpa es siempre el último recurso del hombre, incapaz de asumir su propia responsabilidad. El amor no tiene culpa, culpa tiene la deslealtad. La culpa es la sombra del pecado. La culpa no es del espejo, sino de la cara que en él se refleja. La culpa no existe, solo existen las decisiones y sus consecuencias. No culpes a nadie, no te quejes de nada ni de nadie, porque profundamente tú has hecho tu vida. La culpa es un fantasma que siempre nos persigue, incluso en los momentos de mayor felicidad. La culpa es el castigo que nos infligimos a nosotros mismos por no ser lo que deberíamos ser. La culpa es una sombra que se alarga en la conciencia. La culpa es una carga que solo puede llevar aquel que se siente responsable. No hay culpa sin remordimiento, ni remordimiento sin culpa. La culpa es un regalo envenenado que nos hacemos a nosotros mismos. La culpa es el espejo que refleja nuestros miedos y debilidades. La culpa es una prisión de la que solo uno mismo puede escapar. La culpa es el precio que pagamos por nuestras decisiones.
La culpa es una carga que solo pesa sobre aquellos que no saben perdonarse a sí mismos. La culpa es el eco de nuestras acciones en la soledad de nuestra conciencia. La culpa es el veneno que se inocula en el alma y nos impide vivir en paz. No hay culpa más pesada que la que uno se impone a sí mismo. La culpa no está en el error, sino en el no aprender de él. La culpa es el arma más peligrosa que puede usar un ser humano contra sí mismo. La culpa es una herida invisible que solo puede cicatrizar con el perdón. No hay culpa más grande que la de no haber sido fiel a uno mismo.